Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, hari ini kita kembali bisa hadir di majelis ta'lim kita ini dengan berkat taufik dan hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan taufik hidayahnya terus diberikan kepada kita, amin ya rabbal alamin. Pada pengajian yang lalu kita sampai kepada kisah penggalian kembali sumur Zamzam oleh Abdul Muttalib, kai daripada Rasulullah. Nah, di waktu itu, waktu beliau menggali, menabuk sumur Zamzam itu dihalang-halangi asalnya oleh tokoh-tokoh Quraisy, karena ini menabuk di tempat terbuka lah, tempat orang tawaf. Nah, apalagi itu di antara dua patung yang disembah oleh orang kafir Quraisy, yaitu patung Isaf dan Nailah. Anang mahalang-halangi manahani kurang nang hendak mencegah ini ma'arak nih mahalawan, cuma saya ikung aja anak sidin, yaitu Al-Haris, ngarannya Al-Haris. Lalu pada saat itulah merasakan ketika sudah digali sumur Zamzam, malah orang berabut hendak menyemani pulang, merasa akan kesulitan. Disitulah Abdul Muttalib itu berdoa, mudah-mudahan diberi Allah anak nang banyak dan zuriat nang banyak, supaya kena ada pembela. Dan sampai bernazar, ya Allah, apabila pian bari ulun anak sampai 10 laki-laki, maka salah satu daripadanya akan ulun korbankan, akan ulun sembelih. Kayak itu nazar. Tanda terima kasihnya jahiliyah bang lagi itulah. Jadi kayak itulah tadi bernazar. Sesudah itu apalagi usahanya pulang tambah berdoa bernazar tadi. Ya kawin pulang, tapi nya pulang usahanya. Ini bini nang ini tadi saya ikungannya anak ya Allah Al-Haris. Nah, lalu kawin pulang dengan beberapa orang perempuan. Lahirlah beberapa orang anak di binian lakian anaknya. Nang ke-10 lalakian itu ngarannya Abdullah. Nah, kayak itu aja tuh. Jadi walhasil beberapa tahun, puluhan tahun kemudian, lengkaplah anak lalakian 10. Nah, ternyata Abdullah inilah yang paling bagus, rupanya paling bagus, kelakuan paling bagus, dan paling disayangi. Kelihatan orangnya paling cerdas. Karena memanglah mulai Abdullah, kemudian ke atasnya Abdul Muttalib, ke atasnya lagi Hashim, ke atasnya Abdul Manaf. Itu setiap orang nang di dalam tulang belakangnya atau sulbinya itu mengandung nurnya Rasulullah, itu nampak menonjol dibanding dengan orang-orang nang sezamannya. Jadi kayak itulah Abdullah itu. Sebagaimana Abah Sidin Abdul Muttalib baharinya kayak itu. Ya, di antaranya itu memang kelihatan cahayanya itu lebih bercahaya daripada yang lain, sampai dasar bercahaya bujur di malam hari. Itu apabila Abdullah itu berjalan di kegelapan malam, itu rumah-rumah nang anunya ini tarang masuk cahayanya itu di pengarnya, di kisi-kisi rumah orang itu. Orang tahu itu Abdullah lagi berjalan, lagi lewat. Nah, mancar nurnya. Kayak itulah lagi zaman mudanya Abdul Muttalib. Kayak itulah zaman mudanya Hashim dan seterusnya. Orang pernah bertanya kepada Rasulullah, wahai Rasulullah, waktu Nabi Adam di surga, malaikat-malaikat itu disuruh sujud lawan Nabi Adam.
Pian di mana aja. Ada orang betapun kayak itu lawan Rasulullah. Ujar Rasulullah, akulah nang berada di tulang belakangnya Nabi Adam. Jadi waktu malaikat sujud lawan Nabi Adam itu karena aku ada di sulbinya Nabi Adam. Dan akulah ujar Nabi kita nang berada di sulbinya Nabi Nuh waktu di atas perahu. Dan akulah nang berada di sulbinya Nabi Ibrahim waktu dilemparkan ke dalam api lalu apinya menjadi dingin. Angka itulah terus berpindah sampai kepada Abdullah. Nah lalu pada saat inilah sayang-sayangnya lawan Abdullah, teringatlah Abdul Muthalib dengan nazar tadi. Kalau dikumpulkanlah ke 10 anak tadi. Nah lalu dikumpulkan. Padahal karena nazar tadi dan anak-anak menerima. Nah walhasil dibawalah ke Ka'bah ke 10-nya. Nah lalu namanya itu ditulis di anak panah. Ini biasa kayak itu sudah menentukan sesuatu, itu ada di situ tempat undian. Jadi ada tempat mengundi, masukkan anak panah nang mana keluar karena itu model kayak orang barisan. Nah dimasukkanlah tadi ke 10 anak panah dengan ngaran masing-masing anak tadi. Al-Haris. Kemudian ada lagi Abbas. Ada Dirar, ngaran anak-anak Abdul Muthalib. Nah. Al-Haris itu kalau mamanya Samra ngarannya. Kalau Abbas lawan Dirar itu mamanya Halah. Halah itu adalah di dalam satu riwayat itu anak Wahab. Tetapi ada yang memadahkan itu kemanakan daripada Wahab. Aminah. Jadi amun menurut riwayat yang pertama, Halah itu adalah kakak daripada Siti Aminah. Jadi kayaknya abahnya kawin lawan kakaknya, anaknya kawin lawan adingnya kayak itu. Abdullah tuh kawin lawan Aminah, abahnya sendiri Abdul Muthalib kawin lawan Halah, sama-sama binti Wahab. Cuma ada namanya itu anak Uhaib, ya binti Abdul Manaf juga, artinya Uhaib lawan Wahab itu berdua bading berarti sepupu sakale gitu. Wallahu a'lam. Cuma di antara kisahnya itu pernah Abdul Muthalib itu ya di antara gawian itu kan berdagang ke negeri Syam. Di negeri Syam itulah kan tempat orang Nasrani dan Yahudi. Lalu di situ bertemu dengan pendeta. Nah, lalu di antaranya pendeta itu meneta tangan nikah menjaga kita itu. Nah, lalu diletakkanlah kedua belah telapak tangan Abdul Muthalib. Nah, ujar pendeta itu, aku melihat di sebelah tangan nikah ini kerajaan, sebelahnya lagi ini kenabian. Ada di tangan nikam ini kerajaan, ada kenabian, ada al-muluk wan nubuah. Tetapi aku melihat juga ada orang lain dari Bani Zuhrah ngaranna. Ada juga kenabian. Bani Zuhrah itu di kampung ikam juga kalau iya tuh buhan Mekah juga. Tahu kita Zuhrah itu berdua bading lawan Qusay, sama-sama anak Kilab. Ya Allah sama-sama. Nah, Zuhrah Qusay itu melahirkan Abdul Manaf melahirkan Hashim melahirkan Muthalib. Ada Zuhrah pun bagian anak Abdul Manaf melahirkan Wahab. Lalu kayak apa ini kisahnya nih? Maka di sini ada. Ujar pendeta itu, ikam kena cari bini bubuhan Bani Zuhrah. Nah, kayak itulah maka kawin dengan Halah tadi. Lalu sekalinya yang lahir kenapa tadi 2 orang anak Al-Abbas lawan Dirar ngaranna tu mamarina Nabi. Kemudian ada lagi Fatimah ngaran bin Sidin itu yang melahirkan Abdullah, melahirkan Hamzah. Sayyidina Hamzah. Abu Thalib kata, melahirkan Abu Thalib. Jadi Abu Thalib itu lawan Abdullah itu berdua bading sa'umma sa'abah.
Walhasil tadi ketika sudah sampai 10 lalu diundi, maka nang keluar adalah Abdullah. Paling anom ini lagi nih, paling muda. Nah lalu bersiaplah, sudah bersanggup parang. Nah, jadi sama undi langsung aja dibawa antara patung Ishak dan Nailah tadi, karena disitulah biasa orang menyembelih kurban. Nah, lalu datanglah tokoh-tokoh Quraisy menahan, jangan disembelih. No, di Bakaras, Abdul Muthalib Bakaras ini sudah nazarku kepada Allah. Ujar orang Quraisy, apabila ikam menyembelih anak karena sebagai tokoh Mekah, pemimpin Mekah, maka kayaknya orang-orang akan umpatan. Karena ini ada kebiasaan kita ini, kada ada lagi kisah bersembelihan anak nih, kada ada, kecuali zaman bahari ada kisah Nabi Ibrahim hendak menyembelih Nabi Ismail. Nah lalu akhirnya amunnya kada disembelih kayak apa? Nah kebiasaan telah bila ada masalah itu datang kepada dukun. Ya kalau lah kayak itulah lagi orang nang alim nih, nang ulamanya zaman itu tuh dukun lah lagi. Nah lalu datanglah kepada kahinah Bani Sa'ad. Nah, lalu dibawa ke situ, ringkasnya jawabannya dukun itu tadi, ujarnya berapa tebusan pembunuhan di tempat kalian. Artinya ada orang terbunuh, dibunuh, lalu ditabus, itu berapa tabusannya? Ujar 10 ekor unta. Nah itulah jawabannya, sembelihlah 10 ekor unta. Kemudian undi pulang, di anu pulang cabut anak panah. Apabila nang keluar ngaran Abdullah, berarti diterima sudah pengorbanan 10 unta. Tetapi apabila keluar unta pulang tulisannya, tambahi lagi 10. Teruslah sampai keluar unta. Kata tetap paling. Bila inya ngarannya Abdullah, itu berarti harus ditambahi untanya. Kata. Bilanya unta, nang tulisan, sembelihlah untanya, bagi-bagi kepada fakir miskin, selesai. Nah walhasil kayak itulah tadi sepakat. Kalau burikan ke Makkah, itu di Yatsrib, itulah di Madinah, entah panditanya. Dan lalu dimasukkanlah tadi unta sebuting tulisannya. Abdullah sebuting. Disiapakan, jadi di sini unta 10, di sini Abdullah seorangan. Dikuncang, keluarkan tulisannya Abdullah. Tambahilah 10 lagi, lalu 20. Jadi 20 unta melawan Abdullah. Dikuncang pulang, keluar Abdullah pulang. Tambahi pulang 10. Kaya itulah sampai 10 kali. Walhasil sekarang Abdullah berhadapan dengan 100 unta. Nah ketika dikuncang, hanyar keluar tulisannya unta. Bahasa kita aja kok lah ibil kalau bahasa Arabnya. Kadang ONTA kata alif ba lam. Ujar Abdul Muthalib, ulangi lagi sekali. Diulang-ulang, dasar tulisannya unta juga. Lagi sekali, genapakan 3 kali. Sekalinya dasar unta juga. Artinya dasar bujur nih. Memang Allah menerima, sudah ditabus Abdullah itu dengan 100 ekor unta. Makin naik, makin terkenal aja jadinya Abdullah nih, beritanya jadi headline ngaranna. Paling banyak kan gadis-gadis nang karindangan lawan Abdullah. Apalagi orang-orang yang mengetahui, orang-orang yang mendapatkan ilmu kitab ngarannya itulah. Seperti Waraqah bin Naufal ngarannya itu, ada ulama Nasrani yang berdiam di Mekah. Itu dikisahkan untuk tanda-tanda Nabi akhir zaman. Itu memang sudah diketahui. Ada bibinian membawai kawin lawan Abdullah. Asal ikam hakun kawin lawan aku, biar berjakat itu sama laman aja kita kumpul. Aku nang memberi 100 ekor unta. Ujar Abdullah, aku kada wani kada pada lawan abah. Pada lawan abah, napa? Jar abah kada. Aku sudah menyiapkan calon bini ikam.
harus dari Bani Zuhrah. Nah, ini ada ilmunya tadi tuh, harus digabungkan ini Bani Abdul Manaf ini Bani Hashim lawan Bani Zuhrah. Karena disitulah akan ada nubuah, ngarannya kenabian. Ngawal hasil dikawinakan lawan Aminah. Jadi ringkas kisahnya nih lah. Kawin lawan Aminah. Malamnya bakumpul, siangnya sudah kada benyala lagi, kada bercahaya lagi. Berpindah sudah ke rahim Aminah. Jadi ada yang menyebutkan tuh bahwa Abdullah itu mendatangi bibinian nang tada. Dapat tah. Ya. Jadi ya kamu nak kawin lawan aku. Ujar bini kada lagi. Kenapa jar Abdullah? Cahaya di muka kami hilang sudah aja. Mana itu? Jadi menariknya tuh cahayanya itu. Tahu ini ada cahaya kenabian ngarannya. Jadi kehebatannya tuh karena Rasulullah, kayak itu maksudnya tuh luar biasa. Kurang lebih 2 bulan Nabi di dalam kandungan. Lalu Abdullah itu 4 rombongan orang Mekah pergi berdagang ke negeri Syam. Nah, lalu 4 berdagang, ada yang meriwayatkan ampahannya, ada yang modal bulikannya. Walhasil sampai di Madinah garing. Nah, lalu tinggallah di Madinah. Ada keluarga di Madinah. Nah, jadi di situ ada keluarga Abdullah, yaitu dari pihak ibu. Dari pihak ibu itu maksudnya kuitan dari Abdul Muttalib, berarti bubuhan paninian saurang di situ. Jadi nangaran Hashim, kayak itu tulah ke atasnya tulah. Hashim itu kawin dengan orang Madinah. Bibiniannya nih, bininya Hashim itu orang Madinah. Melahirkan anak, ngarannya Syaibah asalnya itu. Jadi ngaran anaknya Hashim itu Syaibah. Itu termasuk orang paling mulia dari Bani Najjar, ngarannya itulah sukunya Bani Najjar orang Madinah itu termasuk orang nang harat-harat. Sampai di antara keistimewaannya Bani Najjar itu bibiniannya nang boleh menalak, ada boleh lalakian nang menalak, no itu hebatnya Bani Najjar. Jadi inya nang berhak menalak laki. Nah, itu Bani Najjar tak orang Madinah, bukan bangsawan Madinah. Itulah kawin Hashim ini kan luar biasa juga nih. Hashim ini pemimpin Mekah juga. Nah, jadi kawin anak suku apa ngaranna? Suku Bani Najjar. Nah, imbahnya sudah kawin beranak halus, meninggal Hashim ini. Lalu dibawalah Abdul Hashim apa ngarannya Syaibah ini ya kayaknya bangaran Abdul Muttalib dah. Dibawalah Syaibah itu ke Madinah. Jadi itu besarnya masa kecilnya di Madinah. Nah, lalu ketika sudah mulai remaja, datanglah Muttalib, ngarannya Muttalib itu anak daripada Abdul Manaf juga. Abdul Manaf jadi ading oleh Hashim. Nah, ambil kemanakan? Nangaran Syaibah tadi tah. Jadi Al-Muttalib itu adalah ading oleh Hashim. Nama ambil kemanakan di Bani Najjar. Nah, lalu nang ini anak mambilin ini ada konnya kalau lah itu kada kami jurong itu aja nih anak kami sudah perjanjiannya kayak itu bukan adat suku kami entah. Anak tuh milik mamanya menalak lawan nang laki bisa anak desenengan punya harat anak. Lalu diambil keputusan kayak itu aja nih. Kita takuni orangnya aja. Nah, lalu sepakat. Lalu ditakunilah. Kem hendak lawan mama, hendak lawan paman kah? Kayak itu memerintahnya. Lalu Abdul Muttalib atau Syaibah tadi memilih 4 paman. Nah, kayak itu. Lalu dibawalah ke Mekah. Ketika datang dari Mekah inilah orang mengira Al-Muttalib itu hanya nukar budak.
Dikira nih lain anak tahu bang nih budaknya hanya nukar cuma bagus mana rupa. Nah lalu masing-masing memangnya ya Abdul Muttalib, wahai budaknya Al Muttalib. Itu jadi gelar salajur. Jadi itulah maka dengarannya Abdul Muttalib. Hambanya Muttalib, budaknya Al Muttalib. Ngaran sidin yang sebujurnya adalah Syaibah. Syaibatul Hamd. Nah kalau di dalam berjanji Syaib wa ismu Syaibatul Hamdi umidat khisaluhus saniyah. Garing tadilah Abdullah lah. Nah, lalu dirawat di Bani Najjar itu tadi selama sebulan kurang lebih. Al Haris mendatangi hendak menjemput nih. Salajur menjenguk sekali sampai ke Madinah, ternyata Abdullah sudah meninggal. Dikuburkan di Madinah. Nah, sementara Nabi kita masih di dalam kandungan ibunya kurang lebih ujar atau 2 bulan. Nah, lalu hidup lawan mama aja nih di dalam parut lagi nih. Di antara keajaiban banyak itu di dalam parut itu saben bulan Siti Aminah itu tamimpi bertamu nabi-nabi. Ada tuh di dalam Maulid biasa dikisahkan itu seperti di dalam riba itu disebutkan bulan pertama bertamu Nabi ini, bulan kedua tamimpi bertamu Nabi ini. Bapak dah tuh aku Nabi Adam. Kami ini sedang mengandung Nabi akhir zaman. Karena apabila lahir beri nama Muhammad. Maka itu hanya mimpinya tuh kurang lebih kayak itu aja tak. Nah di masa-masa itulah menjelang kelahiran Nabi itulah terjadi peristiwa yang disebut dengan serangan gajah. Nah, tentara gajah Abraha. Jadi antara kehancuran pasukan gajah itu dengan kelahiran Nabi itu berkisar kurang lebih 2 bulan. Jadi hanyar benar lagi masih panas-panas lagi beritanya. Dan pada saat itulah Rasulullah lahir. Banyak kejadian-kejadian yang luar biasa. Nang itu berataan mengisyaratakan tuh bahwa Rasulullah ini akan menjadi orang besar. Nang lahir itu akan menjadi orang besar. Itu banyak tanda-tandanya. Di antaranya yang terkenal lah berguncangnya istana Raja Kisra, Raja Persia. Beguyang. Dan sempat runtuh itu beberapa tihang nang genal-genal rabahan. Patung-patung tajungkangan. Nah, bahan disebutkan itu ada 14 tihang nang genal itu rabah. Kemudian di situ ada juga api yang biasa disembah oleh orang Majusi, yang terus dijaga supaya jangan padam, dan itu sudah 1000 tahun. Kada biasa pajah. Nah, pada malam hari itu pajah. Raja Persia tadi mengumpulkan dukun-dukun. Betakon apa ini? Walhasil kesimpulannya, ujar dukun-dukun ini akan lahir seorang nabi yang akan dari napa ngarannya agamanya ini akan menghancurkan kerajaan Persia. Lalu ujar orang itu berapa lawas lagi? Menurut perkiraan kami, ujar para dukun tadi masih tersisa 14 orang raja lagi. Lawas dia enggak itu 14 ikung raja lagi. Hanyar hancur karena 14 buting tihang nang rabah tadi. Lawas benar tuh saya ikung raja haji siapa? Sakalinya nampak. Sakalinya imbah berita itu nang ngaran silih berganti raja itu satu mat ada nang berapa bulan jangan berganti, berapa bulan mati raja ganti. Di dalam tempo 4 tahun itu 10 raja sudah berganti. Dan jadi pas saja sisa 4 orang itulah yang terjadi di zaman Rasulullah. Habis Kisra itu kan di zaman Sayyidina Umar. Dan diselesaikan di zaman Sayyidina Utsman, habislah seluruh kerajaan Persia itu menjadi negara Islam. Dan itu tepat raja yang ke-14.
Abdul Muthalib juga telah pernah juga terdapat seorang pendeta Nasrani. Nah, mengisahkan bahwa di negara Hikam, karena di daerah Hikam itu akan lahir seorang nabi. Ujar Abdul Muthalib ini bersama 4 orang, jadi berempat, kita bersama 3 orang kawan. Siapa ngarannya? Ujar pendeta itu, kalau di dalam kitab suci kami ngarannya Muhammad. Kan jadi sampai kayak itu tuh, di dalam Taurat ada, di dalam Injil ada, lengkap tanda-tandanya. Nah lalu ketika bulik itu, masing-masing berempat itu berniat, aku bila beisian anak lalakian umarani Muhammad. Nah, nang 3 orang ini nah, kebetulan beisian anak lalakian. Jadi barataan ketitiganya dingarani Muhammad. Cuma Abdul Muthalib nang kadada melahirkan anak lagi. Tetapi cucu nang lahir. Nah, anak daripada Abdullah, anak terakhir tadi. Nah, karena Abdul Muthalib ini tua, lebih 100 tahun umur. Lalu anak tadilah, tapi melihat tanda-tandanya bahkan nang inilah kayaknya nang akan menjadi nabi itu sudah kelihatan aja ciri-cirinya tuh. Siti Aminah itu berkisah waktu lahir, termasuk Syafa ngarannya tah, bidannya tah. Itu cahaya itu terang. Sampai kelihatan kusur Rum, istana-istana Romawi, kelihatan istana-istana Persia itu kelihatan. Mulai di rumah tarangnya tah. Belum lagi keistimewaan nang lain, kalau nang kadada orang di zaman itu tah, wulidah mahtunan, masruran, makhulan. Makhtunan tadi bakhitan, sudah bersunat. Masruran itu kada bapusat, kada batali pusat, pacol sudah. Makhulan, bercelak mata. Angkat kepala itu kan betating harap lah, tangannya betikin itu kepalanya canggung ke atas. Nah lalu dingarani tadi Muhammad, dibawa ke Ka'bah, lalu diumumkan lawan orang yang ada di situ. Nah ini cucuku lahir, ngarannya Muhammad. Takutnya orang kenapa aja itu kada dengaran kita di sini. Jadi kebetulan itu ngaran kada masyhur, kada jatuh jarang benar orang ada bangaran eta. Nah, karena memang supaya jangan apa ngarannya, jangan huruf-huruf lawan yang lain lah. Jadi kada banyak ngaran itu tuh. Jadi bila disebut ngaran itu orang langsung tahu mesti Al-Amin. Nah ini anak Abdullah ini. Jangannya banyak kena Muhammad nang mana aja kan kayak itu tah, belaluan ngalih aja. Kurang lebih seminggu. Nah itu karena hanya dibawa oleh Halimatus Sa'diyah. Sebelumnya itu sempat menyusuk pertama lawan Mama Sidin. Kemudian diantaranya juga nang menyusui ada Suwaibatul Aslamiyah ngaranna, budak daripada Abu Lahab. Kebetulan ada di situ, bahkan disuruh oleh Abu Lahab tuh, kena sakit parut tuh, nah datangnya kan, nah, lalu didatangnya. Parak melahirkan maksudnya. Adapun selama mengandung itu kada pernah merasakan berat, kada pernah merasakan uyuh. Itu salah satu keistimewaan yo Aminah la ajidu siqalan. Aku kada pernah merasa berat pin kada. Kayak parut timpes gitu tah, kada kerasaan. Dan itulah nang dimerdekakan oleh Abu Lahab. Karena Abu Lahab itu mendapat keringanan di dalam kubur kisahnya tah. Itu dan sanaknya seorang yaitu Sayyidina Abbas tamimpi. Kayak apa keadaan ikam wahai Abu Lahab di dalam kubur? Ini kan termasuk nang melawan Nabi luar biasa, memusuhin. Ujar Abu Lahab, sejahat-jahat keadaan, artinya kehabisan sakit. Kecuali setiap malam Senin aku mendapat keringanan keluar banyu di sela-sela jariku,
Lalu aku minum dan tahan aku kada haus selama seminggu. Berkat aku gembira memerdekakan budak di hari kelahiran Rasulullah. Itu nang diambil pelajaran oleh ulama-ulama tuh. Orang kafir nang memusuhi Nabi tuh, ya tuh gembira dengan maulidnya Rasulullah, ya tuh dapat syafaat, nah karinganan. Apalagi orang Islam nang bemulutan, nang katuju bemulutan, hakon habis duit pulang berapa juta gasan bemulut misalnya tuh. Insya Allah berkatnya tuh luar biasa. Kayaknya mulai di dalam kubur kayaknya merasakan. Nah lalu kebiasaan orang-orang Quraisy pulang telah anak-anak itu disusuakan di luar Mekah. Itu kebiasaan. Karena ada alasan-alasannya. Di antaranya supaya lebih sehat. Karena Mekah ini sudah jadi kota besar. Banyak orang datang macam-macam, jadi nang pindah bapak penyakit ada juga bisa menjangkit. Gitu. Salah satunya entah. Lalu pergaulannya lebih terpelihara bilanya dikirim ke luar daerah, ke pegunungan-pegunungan. Termasuk salah satunya yang paling penting yaitu untuk melajari bahasa Arab nang fasih. Jadi bahasa Arab di luar kota Mekah itu masih bagus. Adapun di kota Mekah itu sudah bahasa Arabnya rusak. Arti rusak itu tercampur-campurnya, ada suku ini datang suku ini. Jadi lalu bahasa Arabnya kada asli lagi. Dan adapun yang di daerah pegunungan, di daerah pedalaman itu masih bagus. Lalu dari situlah lalu sudah menjadi kebudayaan. Dan kayak itulah karena orang-orang kampung itu datang berjurut-jurut pada hari-hari tertentu. Nah kurang lebih Nabi kita seminggu itu datanglah rombongan dari Bani Sa'ad. Dan kebetulan waktu itu di daerah Bani Sa'ad itu antara Mekah lawan Taif, hendaknya adalah antara Mekah lawan Taif, disitulah Bani Sa'ad berdiam. Kebetulan itu musim kemarau, musim kering. Jadi kasusahan. Sadangnya kita ambil upah mencari kekanakan ambil upah menyusui, walaupun kada ambil upah persis sabujurannya tak. Karena diantaranya juga budayanya zaman baru itu kada mau berapa upahnya banggar tuh kada mau sapambari orang aja. Jadi bacaannya bahadiah benar aja. Jadi mereka itu aja merasa aib kalau sampai bacaannya menjual asik. Jadi kada cara berjual atau kada kami menyesuaikan aja. Cuma ampahannya kena diberi karena bilangnya sudah datang karena diberi pulang hadiah. Dan bahkan kadang-kadang di sela-selanya tuh bisa nang ini karena datang ke Makkah atau nang ini mah ilangi ke kampung. Nah kayak itulah Aminah membawa Jana ke para Ka'bah situ dibawa. Nabi kita nang hanyar umur seminggu tadata. Halimah ngarannya adalah Halimah. Karena dari Bani Sa'ad lalu disebut Halimatus Sa'diyah. Ini lawan lakinya Al-Haris, ngarannya juannya Al-Haris. Tunggangan kuda, betunggangan unta. Sama untanya uyuh juga sudah. Ada Halimahnya menunggang keledai. Keledainya uyuh juga pulang, jadi serabu uyuh. Halimahnya uyuhan juga pulang. Sampai lawan anak halus dibawa. Jadinya memang nang ambil upah menyusui ini mesti orang berenakan halus. Jadi ada anak halus masih bayi juga lagi. Ini nang dibawa sepanjang jalan, ujar Siti Halimah. Nah, anakku ini bilang menangis saja karena banyu susu kada mayu. Jadi gesan anak seorang kan kada mayu, maka cagar anak menyusui iya kan anak orang pulang kayak itulah keadaan entah. Ini mencari makanan kada tapi ada juga seorang, minuman kada tapi ada juga. Lalu nang unta tadi tah itu di parah tohok ada desa titik-titik bajunya. Keledainya tadi pulang tah awur pandudian aja. Jadi kakawanannya besar puluh tulakan nenang di biniannya besar puluh mulai di Bani Sa'ad tah.
Itu nang sambilan ini kena bemandak mahadang pandudian Siti Halimah. Nah, lapangnya bebaya bagarak himarnya nih, uyuh bener sudah dihambat-hambat ke kayak tupang lah gitu. Jadi karena pakminya sudah parak, jalan pulang, tinggal pulang. Saling lawasan hanya sampai ke Mekah. Jadi ketika sudah sampai berataan, sudah beisian kakanakan, sudah masing-masing nang sambilan sudah menggendong anak. Tinggal seorang aja lagi. Dilihat cuma ada saikong aja jual lagi nang belum bepakuleh nih. Pilihan orang sekalinya nih. Kenapa maka kadang hendaknya nih? Karena mendengar ini anak yatim. Jadi ujar Siti Aminah, siapa nahakun maharawakan anak yatim? Siapa nahakun menyusuiakan anak yatim? Mendengar anak yatim berjauh orang. Mencari nang ada yatim aja jar orang. Anggapannya jelas saja sudah, amannya anak yatim siapa nang memberi duit. Tapi berduit kada banyak juga nangaran bibinian, kayak itu anggapan orang. Lalu Siti Halimah ini berpikir, minyak ada diambil, kita bulik tangan kosong. Amun diambil anak yatim, kayak apa am? Jadi ujar nang laki, ayo barang aja kita ambil lah, mudah-mudahan dapat berkat. Nah kayak itu aja, tuhnya ada aja. Padahal tak ingin juga. Tapi ujar Halimah nih bebaya aku buka toh, maka tersenyum Rasulullah itu. Cahayanya memancar dari muanya, langsung aku ragap. Langsung timbul nangaran sayang itu luar biasa. Kada peduli lagi, kada tahu kisah seapa pemberian Siti Aminah tuh. Nah ini sangunya tuh kada dipariksa lagi, kada penting lagi. Dan nang ajaibnya apa? Nang ajaib itu bebaya berjalan sekalinya maka laju benar himarnya nah. Sampai disalibnya, padahal tadi dulu sudah nang bersambilan mulikan tuh disalibnya lah bersambilan aja. Tak paksa kami mahadang ujar Halimah pulang nah. Paksa mahadang, sambil mahadang tadi nang laki turun dilihati maka susu unta kancang benar. Lalu minum Siti Halimah, minum nang laki, minum bayinya nang halus. Berkatnya Rasulullah. Kan kayak itulah sepanjang jalan sampai beberapa kali bemandak mahadang rombongan. Dan merasakan berkat itu saben hari. Karena bulik ke rumah. Itu musim kering ngali mencari rumput. Karena dilepas kambingnya. Tahu-tahu bilainya bulik kanyangan kambing-kambingnya. Lalu beberapa hari aja Nabi berdiam di situ lama-lama kambing nang biasanya digembalakan oleh Siti Halimah. Sampai orang-orang kampung kayak itu mengucap dah, kita menggembala kambing liati kamana kambing Halimah. Iringi kasih itu supaya kambing kita lamak juga. Lalu dilihatkan berdahulu bilanya kambing Siti Halimah dibawa empat kasih itu jurut bertahan kasih itu. Kayaknya kamarian diambil sekalinya apa? Sekalinya kambing Siti Halimah kanyang-kanyang lamak-lamak andisa orang tetap kurus. Jadi bukan masalah tempat di mana menggembalanya ada, tetapi karena di situ maha ragu Rasulullah. Itu permasalahan. Dan itu diantara pengalamannya tuh yang dirasakan. Makanya ketika sampai 2 tahun, ringkasnya aja kisahnya lah. Sampai 2 tahun, itu berat benar Siti Halimah itu untuk menyerahkan Rasulullah. Tetapi memang peraturannya kayak itu, apabila 2 tahun, itu harus dibulikakan. Dan apalagi tadi, sudah ampeh juga menyusuk, sudah nah. Rasulullah itu pertumbuhannya atau di dalam 2 tahun itu kayak kakanakan umur 6 tahun. Jadi 2 tahun Rasulullah itu sama lawan kakanakan lain umur 6 tahun. Ini sehari sama lawan sebulan aja itu sehari Rasulullah di rumah Siti Halimah itu sama lawan orang sebulan, 2 hari sama lawan 2 bulan gitu. Walhasil 2 tahun itu kayak orang umur 6 tahun. Jadi napa aja umur 6 tahun jika kita bisa begitu, orang sudah berpandir pasti, sudah kada ada nang alihnya lagi, dilajari mengerti, dipandiri mengerti, mulai mumayis. Jadi kelihatan keistimewaannya belum cahaya nang memancar di mukanya itu, cahaya nubuahnya. Akhlaknya baik luar biasa.
Jadi sayangnya, apalagi merasa akan inilah sumber berkat penghidupan. Jadi pas lawan galar tadi As-Sa'diyah itu, Bani Sa'ad itu orang nang berbahagia, arti Sa'ad itu bahagia. Dasar membawa kebahagiaan bujur. Jadi makanya sudah 2 tahun di Atar, itu dipandiri pulang Siti Aminah toh. Izinkan ini kami menambah, membuliki pula, apa ngarannya, dibawa bulik pulang. Nah ujar Siti Aminah, 2 tahun aja cukup aja sudah, sampai kalau menyusun ibu jujur aja, cuma kami nang sayang benar, kami nang kata-kata pisah, dan ini demi keamanannya juga pulang kayak gitu. Supaya lebih bagus pendidikan di situ, kami menjaga, memeliharanya. Walhasil diuyuni benar sampai akhirnya diserahkanlah pulang oleh Siti Aminah. Jadi babulik pulang dibawa pulang. Jadi Nabi kita itu lebih daripada 2 tahun. Ada nang memadahkan 2 tahun sekian bulan, gitu. Ada nang sampai lebih 3 tahun, ada nang 4 tahun. Nah dikembalikannya pulang lawan Siti Aminah itu ketika terjadi satu peristiwa yang mengejutkan. Ketika Nabi kita dengan anak-anak Siti Halimatus Sa'diyah ini bermain-main gitu, itu tiba-tiba datang 2 orang laki-laki berpakaian putih-putih, orangnya putih bersih, pakaiannya putih-putih bersih juga. Lalu ditangkap oleh nang berdua ini Nabi kita, lalu dirabahkan, lalu dibelah dada sidin, lalu dikeluarkan jantungnya, imba itu dibelah pulang jantungnya, lalu dikeluarkan darah nang hirang nang ada di dalam jantung. Lalu ditutup jantungnya, lalu ditutup dadanya. Lalu dibasuh tadi jantungnya, lalu itu ditutup, dimasukkan lagi, lalu dadanya ditutup lagi. Nah lalu nang dang sanak ini bukahan takut-takutanan melihat itu tadi balapur lawan abah lawan mama balapur. Nah, lalu segeralah didatangi. Sekali didatangi Nabi kita sudah duduk dalam keadaan pucat gemetar Nabi kita. Cuma nang 2 orang laki-laki tadi kada ditakuni apa nang terjadi. Pada persis sebagaimana nang dikisahkan tadi. Datang 2 orang laki-laki, lalu mereka merabahkan ulun, lalu dada ulun dibelahnya. Ujar Sayyidina Anas bin Malik, aku masih melihat ujar Sidin bakas ada belahan atau di dada Rasulullah. Kan 2 kali Nabi kita dibelah lah. Kayaknya hendak Isra Mi'raj itu kan ada pulang sekali pulang dibelah tuh. Kayak kita mau kayak kunat, kemudian mau dia ada bakas orang operasi. Cuma langsung waras. Nah lalu timbul ketakutan di dalam hati orang tua angkatnya apa ngarannya nang menyusui ini Halimah lawan Al Haris. Lalu diatarakan pulang ke Mekah. Nah itu jadinya tabulik pulang. Nang ini mengajutakan lawan Siti Aminah nih, kalau semalam itu meminta-minta sekalinya Nabi maka diatarakan pulang. Nah lalu dikisahkan keadaannya itu tadi. Ujar Siti Aminah, kami takutan kalau itu adalah syaitan atau jin. Iya kami takutan kalau apa-apa. Ujar Siti Aminah, kada perlu takutan. Karena sejak ini di dalam kandungan aku sudah diberitahu bahwa anakku ini akan menjadi orang besar dan ini dipelihara. Bahkan aku dilajari bacaannya untuk melindungi dan aku bacakan, bahkan ada nabi-nabi membacakan, mendoakan. Yang wa'idhu, kalau di dalam hadisnya itu wa'idhu billahil wahid min syarri kulli dhi hasid. Tapi kalau kita di dalam bibak itu bacanya wa'idhu bil wahidus samad min syarri kulli dhi hasad. Atau riwayatnya itu bacaan meniupi anak supaya jangan diganggu jin dan lain-lain. U'idzuhu bil wahidis samad min syarri kulli dhi hasad. U'idzuhu bil wahidis samad min syarri kulli dhi hasad. Jadi sudah dibacakan ujar Siti Aminah, nah kada bertahan apa-apa lagi, dan memang kada apa-apa. Nabi kita dipelihara Allah, mulai lagi halus. Pelihara.
Nah, dari bahaya, bahkan dari kejahatan-kejahatan, dari dosa-dosa. Perampok kada biasa mulai lagi halus, akhlak baik mulai lagi halus. Ujar Nabi inilah berkisah, aku pernah jasidin hendak juga kayak kakanakan pemuda-pemuda nih zaman itu, jaka bahasa kita tuh hendak maniat orkes. Nah, muganniyah ngaranna. Bilanya ada pengantin, itu ada penyanyi, kena penyanyi. Ya bejaga zaman ini bawa orkes lah. Jadi sore hari, kayak telah aku kepada lawan kawan, kenalah isok ya ada pengantin, orang bawa orkes. Kayaknya ikam aku hendak jual maniat, aku kan biasa lagi. Ikam biasa kalau sudah maniat, ya biasa. Nah giliran aku pulang hendak maniat. Kayaknya ikam gembala akan kambing kok. Nah jadi aku menitip, ini kisah lagi zaman menggembala kambing sudah. Ayo aja nang kawan tadi. Dan lalu dititipakan kambing lawan-lawan, lalu seorang pulang. Bayi sampai ujar Nabi nah. Orang belum bermula lagi sambil menghadang orang bermula maka taguring. Taguring. Duduk menghadang taguring. Babaya aku bangun, orang sudah tuntong. Jadi sedikit ada tahu maka guringnya jenak benar kah ada tahu apa-apa. Sampai ujar Nabi nang membangun akan aku itu panasnya matahari. Jadi mulai setengah harianan para jam 12 kalau sudah tuh luar panasnya hanya bangun mau panasnya ini pasir panas benar tadi itu masih naung aja lagi. Dan itu ujar Nabi terjadi 2 kali di dalam hidupku. Artinya kayaknya ada pulang wayanya tuh kayaknya beberapa waktu kemudian ada menaruh pulang ada orang hendak bakar rasmen. Padahal pulang lawan kawan aku nang samalam gak disampat menit taburing. Nah lah sekali inilah aku hendak jagakan ayo jangan kawan dijagakan pulang kambing pulang ya tuh kayak itu pulang taguring pulang. Jadi itu contoh pemeliharaan Allah tah. Ya ulun kaganan kisah buruk atau kayak itu tah. Orang wali-wali Allah tuh dipelihara. Guru kita kan dipaksa oleh Mamarina Sidin dah. Kabiskop jabari dah. Nang abah kata kau lagi nya Mamarina nang tuha pongna. Artinya kamu jangan tahu mengaji aja gawian, nah orang bertetapnya yuk sekali-sekali kita habis kok. Itu aja bahari ta. Tak paksa aja guru mah iringin ya. Abah aja kaduan ibu pandir aja maka dembariakan jangan nyoba saurang bapak dalon abah langsung mencari ki abah aja. Ini nama Marina nama membawa. Nah tulakan aja habis kok kata ta. Belum bermula lagi. Sekalinya napa pengumuman aja listriknya rusak aja. Kada jadi aja kan paksa bulikan menjar guru. Esok harinya saya dengar pulang berita malam tadi ribut hujan rubuh sudah biskopnya aja. Itu kisah guru baru itu lah. Sampai itu tak kali pulang ajar guru juga. Nini aja membawai Nini Sidin, tapi film prai. Jadi ada orang film prai kayak saja lah. Itulah kan. Lawan Nini membawa layar tancap. Filmnya King Kong aja guru kayak judulnya baru lah. Jadi hanyar bermula tuh tampat jasidin bermula tuh ada King Kongnya sudah tuh. Cuma tahu-tahu hanyar benar bermula maka merasa asa panas-panas di burit nah. Sekali dia pakai basah. Badi cium hancing. Sekalinya ada orang bakameh di situ maka layau kan seorang. Paksa bedah nih jah basah nih aja ada orang bakameh layau. Ya kita bulikan aja nenek paksa mandi ke rumah. Jadi kada sawat menikmati juga film prainya. 2 kali itulah jagur seumur hidup tuh hendak umpat bereramian gaya orang ya. Jalan model kayak film Rasulullah Bahari itu diputar kembali kayak itu dipelihara Allah sampai kepada hal yang bagi kita dianggap biasa-biasa aja. Di antara peraturan orang Quraisy lah. Nya agama saka hendak pang kada ada kitab suci jadi karena bila nyenang tokoh-tokohnya nih ada pemikiran diulah jadi peraturan saka hendak menambah hukum nah di antara peraturannya itu kenang tadahulu itu wajib beisian patung berataan tiap daerah cuma syaratnya patungnya mesti diambil di
batunya nang berasal dari kota Mekah, makalahan kayak itu peraturan nanti. Nah, lalu itu bilang setiap orang tawaf itu wajib memakai pakaian nang berasal dari Quraisy. Apabila kada ada berisian, wajib nukar. Bila kada kawan nukar, berarti lanjang makalahan. Dan kayak itulah penghabisannya, banyak nang susah nang kada kawan nukar, hendak tawaf berarti lanjang. Nah, ada nang memadahkan bilanya siang lalakian, malam bibinian. Ada juga bisa aja bercampur, bisa juga tak. Walhasil kayak itulah, dan akhirnya karena kalawasan lalu bati lanjang tawaf itu dianggap biasa. Jadi kada aneh lagi, pemulaannya aja nang kelihatan anehnya sudah lawas jadi terbiasa aja. Nah, lalu walhasil bati lanjang tuh biasa aja, apalagi memang zaman itu kain kadang ngalih, kada nyaman kayak zaman kita. Makanya ketika itu memperbaiki Ka'bah lah, ketika Ka'bah itu runtuh karena banjir, diperbaiki itu mengangkut batu itu menyusun Ka'bah itu pulang, itu di waktu gotong royong tuh banyak kejenang betilanjang tadi tah, artinya dipacol tapeh diandak ka bahu gesan maandaki batu. Dan itu kada bingung orang, tuh kada aneh, biasa aja kata tah. Orang kada peduli lagi juga, kada herannya ancap maniat sudah muyak. Nah, Rasulullah sidin betapeh. Lalu diandak di bahu nih. Batu tadi tuh habang bahu sidin gitu nah. Lalu ada memarina sidin. Zubair ngaranna. Nah, lalu ujar memarina nanti jangan dipacul tuh nah, tapi kam andak ulah ka kalang di sini. Kayak kami juga. Nah, nyaman bahu pada sakit. Lalu diandak Nabi batu, lalu hanya hendak memacul tadi anu nih. Tapeh tah langsung rabah Nabi kita lalu siup. Sesudah sadar ada nang betakun lawan Nabi, kenapa sekalinya aja Nabi aku mendengar suara jangan dibuka aurat, ikam seorang Nabi kada pantas calon Nabi, kada pantas calon Nabi ini membuka aurat. Jadi Nabi sampai membuka aurat walau di zaman jahiliyah itu kada pernah. Itu bentuk-bentuk pengaruhnya pemeliharaan Allah kepada Nabi kita. Jadi mulai lagi halus dipelihara oleh Allah. Sampai karena menjelang kenabian sidin, apalagi sesudah menjadi Nabi. Karena di waktu menjadi Nabi itu salah satu sifat yang wajib bagi Nabi yaitu amanah. Amanah itu adalah terpelihara daripada mengerjakan dosa besar ataupun dosa kecil. Sebagaimana sudah kita pelajari. Hidup Rasulullah tadi Nabi kita itu dengan Mama Sidin sampai berumur 6 tahun. Ketika berumur 6 tahun, maka Mama Sidin berniat membawa Nabi kita ziarah ke kubur Abah di Madinah. Lalu tulakan dengan seorang budak perempuan peninggalan Abah Sidin. Jadi ini budak milik Nabi sebujurnya. Tetapi Nabi masih halus, ini peninggalan Abah, seorang dalam parut Abah ada meninggalkan seorang budak perempuan ngarannya Ummu Aiman. Jadi tulakanlah lawan Ummu Aiman ini. Nah, lalu ziarah ke kubur Abah Sidin dan sempat bermalam di keluarga Abah Sidin tadi, yaitu Bani Najjar. Dan sempat beberapa malam di situ. Itulah yang Nabi mengisahkan bahwa Sidin hijrah ke Madinah itu bukan pertama kali ke Madinah, karena Sidin pernah sudah ke Madinah itu lagi kekanakan halus. Bahkan ujar Nabi, aku sempat belajar bakunyung aku di sini. Karena di Makkah kada ada banyu. Adapun di Bani Najjar tadi itu ada beisian talaga di situ kolam. Jadi beserta sapupu-sapupu Nabi nang di Madinah bermainan di situ mandian sampai Nabi belajar bakunyung. Di Madinah, karena di Madinah tadi banyak banyu, kolam-kolam, telaga itu ada di situ. Ada di Makkah kada mungkin kada ada banyu sedikit-sedikit kecuali sumur Zam-Zam bener aja. Nah, ketika sudah
Selesai ziarah, selesai silaturahmi, beristirahat, bulikan. Nah, di tengah perjalanan bulikan inilah tiba-tiba garing Siti Aminah lalu meninggal di satu tempat antara Mekah dan Madinah nang bangaran Abwa. Nah, jadi kapisah, ada abah Nabi di Madinah, ada mama Sidin di Abwa. Sasala Mekah lawan Madinah, kayak itu aja bacaannya tuh. Satu tempat ngarannya Abwa. Lalu dikuburkanlah di situ. Bulik Nabi kita ke Mekah dibawa oleh Ummu Aiman. Nah, jadi inilah Ummu Aiman ini karena menyerahkan lawan kai Abdul Muttalib. Maka dipeliharalah oleh Abdul Muttalib. Berarti mulai umur 6 tahun. Sampai umur 8. Dalam satu riwayat sampai umur 9 tahun. Lawan Abdul Muttalib. Disayangi benar oleh Abdul Muttalib. Karena ya sudah melihat tanda-tanda bahwa ini adalah orang besar kayaknya. Nah, daripada pengalaman-pengalaman kisah-kisah nang terdahulu, pertemuan-pertemuan dengan pendeta-pendeta itu sudah isyaratkan ini akan menjadi orang besar. Maka disayangi lebih daripada menyayangi anak. Jadi lawan cucu lebih daripada menyayangi anak. Dan cuma kada lawas tadi itu sekitar 2 tahun atau 3 tahun meninggal. Nah, lalu diserahkanlah kepada Abu Talib. Nah, karena Abu Talib ini memang orang yang paling bijaksana lah di antara anak-anak Sidin. Dan memang anak terbesar nang seumah saabah lawan Abdullah. Jadi kawin dengan Fatimah ngaran tadi bini itulah melahirkan yang pertama itu Abu Talib. Nang kedua Abdullah. Adapun anak nang lain memang ada nang tatuha seperti Al Haris tadi terdahulu, tetapi dari bini nang lain. Sayyidina Hamzah kayak itu juga lain juga. Sayyidina Hamzah itu lawan Sofiyah. Nah, sesudah meninggal Abdul Muttalib lalu diserahkan lawan Abu Talib, lawan Mama Rina. Hiduplah Nabi kita lawan Abu Talib. Dan cuma permasalahannya Abu Talib ini adalah orang yang susah. Jadi dari segi materi kurang. Sementara anak Sidin banyak. Nah, tetapi tetap sayang benar lawan Rasulullah. Di antara pengalaman lawan Rasulullah tadi itu yang pertama, Rasulullah mulai saat itulah sudah mulai menggembalakan kambing. Jadi menggembala kambing ketika hidup lawan Abu Talib. Tujuannya membantu. Jadi karena upah sabulan-sabulan itu barian orang itu diserahkan lawan Mama Rina. Jadi supaya jangan terlalu memberatakan Mama Rina. Di antara akhlak nang dikenal kayak itu selama Rasulullah lawan Abu Talib. Abu Talib tadi pertama orang miskin, kemudian anak banyak. Itu apabila makanan berabut-rabut. Nah, kayak itu. Berabut-rabut. Ini makanannya kada banyak, orangnya banyak. Jadi berabut-rabut bilanya makan, bilanya makan. Lalu Rasulullah di situ akhlak tidak kada pernah umpat berabut makanan. Dan selalu mahadang. Bilanya ada sisa orang hanya sidin makan. Lalu terjadi beberapa kali nang Nabi kita itu kada makan sama sekali karena habis. Jadi menyudah seorang datang orang bontongan makan habis, kada makan. Kayaknya isuk-isuk bisa pulang kayak itu pulang, kada makan. Dan itu terjadi beberapa lama sampai akhirnya diketahui oleh Abu Talib. Nah, nyara Abu Talib tahu bahwa ada nih kamanakan sekalinya nang kelaparan, tetapinya kada mau bapadah. Kada mau umpat berabut, ditahan nih aja, sabar. Kayak itu tuh sudah berisian akhlak nang itu tanpa pendidikan, tanpa pelajaran. Allah Ta'ala nang membimbing hati sidin. Nah, lalu ujar Abu Talib, setiap kali hendak makan itu sisihakan dahulu, pisah gasan kamanakan kok. Kada boleh makan sebelum dilainakan. Nah, lalu dilainakan gasan Nabi. Ini peraturan Abu Talib karena sayang lawan kamanakan ini tadi. Hanyar imba itu nang makan teratur kayak orang juga Nabi kita ta. Cuman di situ pelajaran akhlak sidin di waktu lawan Abu Talib.
Nah, ditambah lagi tadi seluruh penghasilan, dan itu banyak penghasilan Nabi menggembalakan kambing itu karena beberapa orang nang mempercayakan, banyak orang nang mempercayakan kambingnya itu diharagu oleh Nabi. Dan karena sidin taliti bujur-bujur bang baik, jadi upahnya banyak. Namun ujar guru lah diantara nang lun inget tah, jakanya kisah biaya tuh labihan nang di jurong Nabi itu daripada nang dimakan sidin. Jadi bukan memberatakan lawan Abu Talib, tetapi malah membantu. Jika misal nang dimakan misalnya 10.000 sehari, seorang menyator 20.000 sehari. Nah, gitu. Jadi labihan membantu lawan paman tadi, kadang nang memberat itu aja. Kadang sedikit lagi lah pengalaman Nabi. Di antara pengalaman Nabi kita, sekitar umur 12 tahun lah mungkin lah, itu 4 berdagang ke negeri Syam. Dan mendangani memarina berdagang. Cuma di tengah jalan, nah itu bertamu lawan pendeta Buhairah, arahnya Ar-Rahib. Nah itu nang memadahkan ini kemanakan nikam ini. Kelihatannya ini cagar menjadi orang besar, cagar menjadi nabi akhir zaman. Dan hati-hati kalau sampai ke negeri Syam itu bertemu dengan orang-orang Yahudi, bisa dibunuhnya. Nah disitulah nang segera dibawa bulik pulang. Jadi kada sawat umpat ke negeri Syamnya karena itu masih di tengah jalan lagi. Ketika umur sekitar 15 tahun itu terjadi peperangan yang disebut Harbul Fijar. Harbul Fijar. Harbul Fijar itu yaitu terjadi peperangan di bulan haram. Jadi apabila ada bulan haram, kan sudah ada sisanya Allah bulan haram, bulan Rajab, kemudian Zulqaidah, Zulhijjah, Muharram. Ada peperangan antara orang Quraisy lawan suku nang lain. Dan lalu suku nang lain itu menyerang, itu lalu orang Quraisy sebenarnya cuma membela diri benar aja. Suku Hawazin kalau ada salah adalah suku Hawazin itu di daerah Taif juga. Itu nang menyerang. Nah, lalu membela diri. Itu Nabi kita umpat. Jadi walau umur 15 tahun umpat, tetapi sekadar pembantu. Ujar Nabi, aku umpat membantu menyiapkan anak panah bagi paman-pamanku di dalam perang Fijar. Kayak itu. Jadi tugas Nabi menyiapkan anak panah. Jadi bila sudah siap jurong no paman-paman nong bakal memarina Nabi nang 9 ikong nah. Nah itu nang bergabung lawan suku Quraisy. Kemudian itu lawas terjadi peperangan itu tah. Nang silih berganti bahana ini menang, bahana ini menang itu tah. Sampai akhirnya terjadi perdamaian, gencatan senjata, perdamaian, dan Nabi pun umpat juga di perdamaian itu pun Nabi umpat juga pula. Nah, jadi itu pelajaran aja kesan kehidupan Nabi. Nah, kayak apa strategi peperangan, kayak apa cara mengadakan perdamaian, gencatan senjata. Itu pengalaman-pengalaman Nabi kita sebelum kenabian sidin. Nah berarti sekitar 20 sudah umur Nabi nih lah. 25 kenapa nang terjadi kawin kena dengan Siti Khadijah. Nah, tapi kain aja insyaallah kita minggu kain aja pulang kita bakawinan ya Allah. Jadi hari ini saya bujurnya panjang biasanya mulai sebelum kelahiran ya Allah. Sampai kelahiran Nabi, sampai masa kecil, masa remaja sidin. Dan itulah nang terjadi. Mudah-mudahan apa yang kita kisahkan ini bermanfaat. Amin. Al-Fatihah. Nabi a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.